Kardom. Aphrangsi neli YouTube kelangver mate Hunmilan Creative Channel kelangver aphan neli aphrangsi suri suri kardom pajirlo, kardom. Pini neli labangso alam dan keselam pen nanglitum angno kevan ke lahenlo. Ajalam ta kali, la kedamtang non Deepawali, Kali Puja along thu ke Karbi atum ta me kekaidun pini, ekdom chejengdet chejengdet langmeme anpin. Sita hala 17 arni la prisek pen charchim along kadokave ta Karbi atum an ke me chekai nangpo along abangke ke theklongle pin puli pudamdet un. Lalo jo alam ke. Halaso ta news along ta thanponlo, pen la YouTube kedo atum anta anuttin ta kethansi ke-onglo, Karbi akhei laso arni isi aphan arni adap pen arni gangsa arni atum milur ak-ong kali, milur isi bak ke chekai nangpo lake. Kadokave ta ephan than nangpachinilo. Lake la than pachini ta ilitum klem abang ave. Prisek pen charchim along aghotona ke ilitum chethan te mekri jangprup. Ado avepin pen monit atum bi phak chainong chelong kethu ason thakthaksi monit aphansi kangjinso avepin, kanghon avepin, oso langle, okorjang langle, risomar langle, sarpi buri langle, sarbura langle, angton pen Karbi manang pu nang-arju pen Karbi pulote anung kekok pen kepathi lapu an angdeng aphansi ephan pathi chethan anta ening donoji nanpin. Lapu an a-case along lapu an alam angbongsi itum kang emena akhei angbong kachinghon kachinso avesi milur anta kai abang ave. Lalo. Donmari. Itum Karbi atum ning isi. Lale adon tin me kai lapote lake itum ning isi angthek bate iklaivet kedo isi angthek lo. Sita pini neli kethek damlong lapu ledet. Kai masi ave, abang masi avepin. Te hadak West Karbi Anglong along ko-an lone, Diphu along ko-an lone sita dak Dokmoka ahavar along ke neli theklongledet ho. Kekai mane mane kai tahai mene. Sita la-an theklong kali te non Kali Puja neli ketheklongsak, Deepawali neli ketheklongsak mate halaso arni Karbi ahem ta lason me chekai theklongsak nangji pulo. Ta theklongle. Lahenlo Karbi atum ke kachinghon chinso kompik lasi donmari. Neli lamthe kechok kechokche do tahai mene pen kachipu nangnaklo jo. Sita kachipu kalilo, la mo ephrang abang ke lapuson, laso arni nangle pulote itum kadokave ta ning isipet pen milur kachekaidun mane halaso kithi atum, ado avepin pen kithi atum aphan an akarjong aning pangsamji aphan itum kadokave ta non kevangji lang aka ephrang abang ke ta pule ilitum kadokave ta klemdun holo na.